Hatiyo program hwnkhe ang Tipra Motha khaimani muitu mano. Wngkha pohor achugwi tongo. O Pramod Nagar ni holo Tipra Motha khaiwi ang Takarjala ni oro otro elaka nini Sipaijala ni twi juli thumwi chwng Tipra Motha songchalaimani o Pramod Nagar no 2 tarik September 2020. Apni NGUC. Kwbangma party ni kotor apor bipod no chwng upekha khai chwng aphuru oro meeting khai. Kwbangma borok phaio. Pramod Nagar hall o hwnkha khe hati o hwnkhe muitu mani phaio Tipra Motha oro chwng songchalaimani oro no utpoti wnglaimani muitu mani phaio. Ang sana muchungo Tipra Mothani boyos bwswk kha 2.5 bosor. 21 ni 5 tarik February o achaio prai 2.5 bosorni mathao. Ei 2.5 bosorni boyos, ei 2 bosorni boyosni party bo uanajago, how come? Ekta boyos komni party, national party no mechenwi, Congress no mechenwi, CPM no mechenwi, bai khe Tripura Bidhan Sabha o second largest party dokhol khaiwi, double digit par khaiwi, Kerala Bidhan Sabha manai, bini aswk dokhol khaikha, uanajago. CPM rok thwngna mwchang jakya Bidhan Sabha o. Chwngni sida bahai khe wngkha. 13 jona borok buini aswk ma aswkya. Congress no ma aswkya. Bahai khe sumuk khe saidima. Tripura rajyoni nini apnake merger agreement with Indian government ni pore 74 years cholikha. Tabuk phano pore, kuno party phano Sipaijala district o tinta Bidhan Sabha ST reserve seat o kuno dino phano, kuno Bidhan Sabha dino phano result o tinta seat Tripura sa srai srai khe tinta seat mani meko. 2023 o norok borok jotono bui norokni sohojogita bai tinta Bidhan Sabha seat Tipra Motha ancholik dolni yaphao yapharwi mankha. Abo bahai khe sombhob? Norok borok jotono bachai vote rwma bai, nokni cooperation bai, nokni chubachu bai, aswk jora sombhob. Nini ekha sombhob nang khuluma. Tai nang khuluma chwng. Chwng nini 15 16 ta tubui. Bortoman sorkar no 28 29 ta thik laiwi. 16 17 ta twi bangla khe phek to thegi ma khe. Chini dabi bo masing puron wng phai tongo. Chini borok tamo wngkha, rang rwjak kheno, miling malak chao ani yao bwkha ani hwnjak bai kobor lai tongbai. Rang rwkha se kobor, tabuk wak mangnai, phun mangnai, pherajal takna hwnba bai kobor bai tongbai tongo. He? Kobor bai tongo tabuk. BJP rok phai sapaio, onno party rok phai sapaio. Tipra Motha tai bisi tongliya. Ek mas kam paisinai, bang pai tonga, paisinai, komor sinai, hinwi sai tongo. Sina o tam bwrwi rok, bana phuru, sakde rang phuru, banani jora saimama hai Tipra Motha painani saimama saimanai. Ha? Saji mano? Bwrwi rok se sakde rang kha, 9 mas kha, omo dino bara hin saji mano tabuk sonography khaikhe. O dino mano. Party bujino painai pai abo ki saji mano haja. Haikhe se salai twi tonglai twi. Tini oro no proman wngkha masa, Golaghati kendro o Tipra Motha Bubagra no.